Daniel Evans y fi, um, fi'n ffarmo fan hyn gyda'n mam a'n nhad uh, ar fferm deuluol ger um, Llambed. Um, ni'n ffarmo um, 350 o ddefed mules Cymraeg a 45 o sucklers Belgian Blue. Licen i ffocysu ar lleihau costau y fferm heb effeithio ar y cynhyrchiad sy'n dod allan o'r fferm 'fyd. Yr ail beth hoffwn edrych arno yw y defnydd o dechnoleg er fudd y fferm a'r anifeiliaid sy ar y fferm 'fyd. A hefyd hoffen i lleihau yr dyddiau lladd ar yr ŵyn 'fyd i gwneud y fferm mwy profitable.